siya. Okay na itong kuhan English niya. Akong gusto nga, kuhan isa ka ng pronunciation. Pronunciation. Paduol ako diha. Asa man nila? Sa pinta, oh. Di man ni mabasa di eh. College. Ikaw. College. Ikaw, James. Basa ni mo na. College. Ikaw, Kit. College. Collage. Ay, college. Ikaw. Colleague. Kulig. Ikaw na. Oh, holiday. Kulig. College, yeah. James. Debris. Ha? Debris. Ikaw. Debris. Oh, ikaw. Debris. Ikaw na. Debris. Ikaw. Oh, debris. Debris. Ikaw, Mikay. Abatur. Ha? Tudluan ko ni mama pag grade 5 na. Ikaw, Kit. Ako leader sa speller. Abatur. Albature. Ikaw na. Abattoir. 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 Madung yapon mo yung R. Abattoir. Abattoir. Oh. Abattoir. Ang meaning nga nila kaya ng ihawan ba? Abattoir. Oh. Abattoir. Kini James. Cricket. Rock. Rick. Ko. Asa na? Oh. Rico. Ikaw. Ricochet. Ricochet. Ikaw. Kanungo ko na pagkalumat ako. Ricochet. Ikaw na. Basta ricochet. Ikaw na. Ricochet. Ricochet. Magsuon si mama nun. Ikaw. Kit. Sweet. Ha? Ay, sweet. Sweet. Ikaw. Kadungog ko na sa duwa. Sweet. Ikaw dong. Sweet. Ay! Nagtuon ni Kit. Ha? Suit, uncle. Sweet. Soit. Ha? Soit. Sweet. Ikaw. Sumanay naman Sweet. ay. Oh. Sweet. Oh, Sakto na sweet. sweet. Kita ko na sa... Yan, gisod Sweet. ngayon na. Di Ikaw, na sa Mikay. royal ay. Good. Ha? Good. Gauge. Ikaw, Kit. Anong nasa science? Gouge. Gauge. Ikaw dong. Basta yan. Saan? English ulit itong topic. Kalimat ko. Saan? Good. Gauge. Ikaw, Trish. Gauge. Ikaw, Mel. Gauge. A Gauge. gauge. Gauge na siya. Di na sa gauge. Ayun ay post kayo. Gauge. Kit. GIS. Jeff, ikaw. Ha? Ikaw. Di ba na GIF? G. Ha? Ikaw. Di ba na GIF? JF na nakakita ko na. Ikaw. GIF. Ikaw. Oh, ano ko JF? Dok ko. Dili na ba? Gif or Jeff? Oh, May dahil. basa na. May basa na. JF naman na sa buwan. Oh, Ano? Jeff Ano? or Ano? Jeff? Ano? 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 GIF rin ka ba sa... Oh, yan na. Ikay. Isol. Isol. Ikaw na. Andan. Andan. Ha? Asan? Oh, wako ka ba? Isol or Risol? Andan. Isol. Isol. Ikaw. Kit. Isol. Isol. Ikaw na. Isle. Oh, ikaw na. Isle. Oh, teacher ko na sa mama mo. Kay bawa na mama ni mo na. Uy! Kita ko to. Oh, Islet. Islet. Ikaw dong. Iceland. Islet. Slet. Ikaw. Slet. Slet. Ikaw. Eyelet. Oh, ay. Ano, silent eh? Ano ito mas? Pina-island. Mama. Ikaw melos. Ay, kaya mo na. Kaya mo na. Ikaw. Meme. Ikaw. Meme. Ikaw. Meme. Meme. Ah. Kaya mo, may anak. Subuan Abi ko. Mimi. Dong. Ikaw dong. Ay, kaya mo na. Dibot. Ikaw. Ikaw. Kaya mo na. Wrong man to. Iyo. Debut. Confident ha? Ikaw, Trish. Debut. Oh. Debut. Oh, debut eh. Debut. Debut. Oh. Debut. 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 Di ano debut. Debut dito. Oh, di may kay. Jen. Ay, kaya mo na. Ay, dili, Jen. Ha? Jen. Jen. Ikaw. Jenner. Jenner. Ikaw. Genre.
Nila. Genre. Ikaw. Genre. Genre. So, sabi mo, genre. Genre. Taro. Genre. Minu. Ha? Minu. Minu. Meal. Ha? Minu. Ikaw. Menu. Ikaw. Menu. Ikaw. Menu. Oh, menu. Menu. Ew, Kit. ulan. Plumber. Ikaw. Wrong ba yan? Plumber. Ikaw. Jeff. Plumber. Oh. Plumber. Oh. Plumber. Oh. Oy, sakto ko. Anak ka, wrong ko. Oh. First lang to. Mikay. I know that. Colonel. Ikaw dong. Colonel. Ikaw. Kit. Colonel. Colonel. Ikaw na. Colonel. Oh. Oh. Colonel. Ah? Di mo na R. Oh, mo na yung pronunciation niya. Mispronounced words mo ni. Di ba? At least kaibaw mo karon English, di ba? Kaibaw mo dahil kaibaw na mo practice mo English kay basa yung katawaan mo. Para na menu ya. Menu dito. No. Menu. Yeah, Menu. Ya genre ang basa imo kay genre. General. Wala Kylie bantayan ni. Jenner. Ha? Yan na ba? Ang meme kay Mimi ya. Ang Jeff kay or Jeff. JF. So mo na yung